meseci. Sa nama je komandant, kapitan fregate Čavor. Druže Čavor, na ovom jurišnom čamcu i nije bio jedini, bilo je dosta uzbudljivog, gledalci to treba da saznaju. Hoćete nam opisati kako izgledao to prilično ratno krštenje kompletne posade? Kao što rekoste, upravo se približavamo Moluntu, koji se nalazi na oko 5 milja severno od ulaza u Bokokotorski zaliv i koji je do neki dan bio veoma jako ustaško uporište. 1. oktobra, negde u popodnevnim satima, dobili smo zadatak da sa grupom od 3 jurišna čamca dejstvom artiljerijske vatre neutralizujemo jedan položaj minobacača koji se nalazio ispred nas u ovoj uvali, a koji nikako nije mogla da napipa naša artiljerija sa prevlakom. Otprilike u ovom kursu, kako sad idemo, išli smo sa 3 jurišna čamca, raspoređeni u vrstu, punom brzinom od oko 30 čvorova. More nije bilo tako mirno i ugodno kao danas, već uzburkano. Kad smo došli na daljinu dejstva oružja, ispoljili smo dejstvo po uočenom cilju, na šta je posada koja se bila utvrdila na ovom rubu, desno što se vidi od ulaza u Molunat, otvorila vatru na nas sa topovima 20 mm. S obzirom da je bila loša vidljivost i da smo imali pravilno postavljen raspored i držali se svih taktičkih načela upotrebe ovih oružja, mogu reći da smo dosta sretno prošli, jer neposredno po završenom dejstvu neprijatelj se snašao i počeo da odgovara na vatru. Tako da je oko nas praštalo na sve strane. Sticajem okolnosti, jedno zrno, evo vidite, na tom mjestu je promenjena antena. Inače, stajala je ova antena u koju je pogodilo zrno, rasprslo se i ranilo dvojicu članova posade koji su stajali dole, sklonjeni u desantnom prostoru. Ranjen je rezervni morar Miliša Dragoslav, koji je imao stvarno veliku sreću taj dan. Ovo je njegov šlem koje je pogodilo parče granate. Probilo ga je, ali je potpuno izgubilo snagu, tako da je samo lakše povređen u predelu glave, više od udara šlema nego od krhotine granate. Znači, šlem je ipak spasio glavu. Život. Da li ste očekivali takvu vatru? Pa mi smo imali podatke da su oni naoružani snajperima, streljačkim naoružanjem, mitraljezima i da raspolažu ručnim bacačima, čiji je domet oko 1500 metara. Mi smo se držali na udaljenosti oko 2000 metara za svaki slučaj. Međutim, oni su izgleda uspjeli da dovuku prethodni dan nekoliko oruđa 20 mm. Verovatno iz razloga što smo ih 2 dana prije toga žestoko iznenadili sa istom grupom jurišnih čamaca, kada smo još sa veće blizine tukli i sa topovima i sa bacačima bombi. Tako da ih je valjda to trglo, pa su ovaj put bili spremniji. Međutim, mi smo bili spremni da izvršimo zadatak koji nam je postavljen, ne obaziriću se na tu vatru, uzdajući se u naše znanje, brzinu ovih brodova i sposobnost naših artiljeraca. Eto, slučaj je htio da zrno pogodi i da rani rezervnog mornara Milišu, koga je spasao šlem, i mornara na odsluženju vojnog roka Mirana Miranovića, koga su 3 krhotine pogodile, jedna u ruku, jedna u nogu, jedna u leđa. On se sad nalazi, oporavlja se uspešno u vojnoj bolnici u Meljinama. Ispostavilo se da su povrede lakše prirode. Da li je sav ovaj prostor očišćen? Ima li minskih polja? Da li ste i to morali da obavite? Ovaj prostor je sad potpuno čist. Naše jedinice su juče očistile ovaj prostor i nastavile dalje napredovanje. Prema našim informacijama tu više nema nikoga ko bi pucao na nas.
Što se mina tiče, nismo imali informacija, niti smo uočili bilo kakvo miniranje mora u ovom rejonu. Tihomir Sindik je rezervista na ovom jurišnom čamcu. Tihomire, kapitan fregate Čavor nam je ispričao kako je to izgledalo. Sigurno vama bilo prilično uzbudljivo, je li tako? To je bilo više nego uzbudljivo, to u stvari je bilo vrlo opasno, ali mi smo došli ovdje za to da branimo granice i Boke i Crne Gore i Jugoslavije. I mada je meni praktično prvo vatreno krštenje, iako sam i po prirodi pacifista, ali sve to ima svoju mjeru. Bio sam tu na svom mjestu, na svom zadatku i nadam se da se ga izvršavao relativno dobro. I u neku ruku imao sam sreće, među povrijeđenima, evo, dobro smo i zdravo idemo u nove zadatke. Povrede su bile ipak lake, je li tako? Povrede su bile relativno lake, ali znate što, kad je krv kad se prosipa tu nema ni lako ni teško. To je teško i gledat kad se drugome događa, drugu tvojemu na brodu. Tu je trebalo savladati dozu panike, nastaviti akciju kao da se ništa ne dešava, pružiti pomoć i psihički se pripremati za buduće akcije. Vremena nema za strah. Nema vremena za strah, nema vremena za strah. On može, on je prisutan, ali nikako onaj paničan da čovjek ne zna da rukuje sa uređajem koji mu je povjeren. Kako ste vi to doživjeli? Pa znate šta, svakog čovjeka je strah, da kažem, kod svakog čovjeka je strah prisutan, međutim, mi smo ovdje jedna cjelina, ima nas svih iz svih krajeva, tako da jednostavno gledamo da branimo svakog pojedinačno na ovom brodu i da zaštitimo koliko u našoj moći. Da li smo nešto zaboravili u ovom razgovoru? Pa ne znam šta bi vam mogao reći još ovako čisto ono s ljudske tačke gledišta. Ili mi starešine koji smo neko više, neko duže u aktivnoj službi pripremali se da izvršavamo ovakve zadatke na mnogobrojnim vježbama. Ipak je velika razlika kad se to doživi stvarno i kad oko vas puca ubojna municija i rasprskavaju se granate za razliku od manevarske municije i imitacija na vežbama. Ali mornari nemaju kuda pobjegnu sa broda. Nema se gdje zakloniti. Prema tome, htio ne htio, mora biti hrabar. Mirane, reci mi, kako se osjećaš? Sad se osjećam vrlo dobro, zahvaljujući požrtvovanju osoblja. O kakvoj se povredi radi? Radi se o povredi ruke, noge, nožna povreda i ležne povrede. Imam 3 povrede, mada nisu neke velike povrede, ali bila je povreda uslijed eksplozije granate, gele. Malo sam se bio prepao za ruku kad mi se to desilo, pošto je ružno izgledalo, rana je nakaradno skroz izgledala, inače sve je bilo u redu. Odmah su mi moji oficiri na visokom nivou su stvarno obučeni, spremni, pružili su mi pomoć koliko su mogli, začas su došli. Čekali su me kola hitne pomoći. Prisustvovao si jednom ratnom okršaju, mlad si čovjek. Da li si ti tako rat zamišljao? Skroz mislim, tako mi je, da vam pravo kažem, ovo što se dešava, ja sam stacioniran u Kumboru, na pošta 1008 Kumbor. To je tako blizu bilo, oko nas pucalo se prevlaka i šta ja znam i to. Ali tako je daleko opet bilo, mislim, rat, to nije mala stvar. A kad mi se to desilo, tad sam počeo da se vraćam u retrospektivu, da mi se promotavaju neke slike, da mi se stvaraju. Rat, to je nešto užasno, mislim, to treba izbjegavati svim silama. Ali ovakav rat kakav je na vodi, mislim, to je pravedan rat i za ovakav rat poginuti, mislim, nije ništa loše.
Koji je cilj pred nama? Cilj i sljedeći je pred nama napredovanje i ostvarenje našeg sljedećeg zadatka. To je? To je put da oslobodimo put prema Dubrovniku. Dobro, ali malo bliže. Da se sastanemo sa našim ostalim jedinicama na potezu Dubrovnik-Trebinje. Da, mi se nalazimo od Grude prema Ćilipima, ne znam koji je ovo kilometar. Recite mi, je li danas bilo naporno? Pa kao obično i svaki dan malo naporno, ali nema problema. Čuli smo da je bilo i nekih iznenadnih susreta. To je bila normalna pojava svaki dan i svaku noć. Osjećate li premora? Bože sačuva, ništa. Kakav premor? Što vam je ovih dana možda i najteže bilo? Ništa nije teško. Dobro, kad ništa nije teško, neće vam biti teško i da se predstavite. Ja sam Kostić Ratomir od Nikšića, župe. Što bi poručili svojima kući, svojim prijateljima, građanima? Ništa, da sam dobro i zdravo i ništa više. Da Hvala. pozdravim sve komšije, prijatelje, drugove i eto. Hvala i srećno. Mogli samo Šer Ivanu pozdraviti. Vi ste htjeli nekoga da pozdravite, rekao ste? Htio sam da pozdravim majku i ostale ukućane, a najviše Šer Ivanu i brata koji je u Mostaru u 6. crnogorskoj brigadi. E pa ako vas bude gledao, da se i mi pridružimo pozdravima. Hvala. Kako je teklo danas i šta se još može očekivati? Pa znate šta, mi smo iz svih sredstava danas tukli položaj u predjelu Gruda, otvorili smo taj prostor da bi se približili Ćilipima, odakle bi ih mogli gađati i odakle vidimo reon ciljeva u predjelu aerodroma. Bez obzira koliko ih ima, nas ima mnogo više i mi očekujemo večeras u kasnim večernjim satima ili u najgorem slučaju ujutru da ćemo da prođemo taj prostor koji smo planirali na tom potezu da prođemo. A druže komandire, šta kažu za ovu jedinicu da je dobila neku prevoznu zastavu? O čemu se to... Da, to je prije, ali tada su drugi školski uslovi bili. 88. godine dobili smo prelaznu zastavicu kao najbolja jedinica tog ranga u Republici. A ovo danas što mi radimo, ovo su čisti ratni uslovi, međutim ništa se kod tih momaka promijenilo nije. Pa dobro, da ne bi razgovarali samo sa vama, evo ga jedan od tih momaka ovdje. Nećemo da kažemo ili bilo je naporno, je sigurno naporno. A recite mi, osjećate li premor? Osjećam. Danas ste cijel dan u usiljenom maršu, je li tako? Jesam bio na maršu, bio sam na osmatračnici. Ipak je ovo najteži posao sad trenutno koji predstoji. Najteži, sigurno najteži. Imate što poručiti? Pozdravim roditelje kući, ništa više. Hvala. A zašto bi vas snimili? Pa ne znam, eto, zato što kažu da sam dobar nišanđija na ovom minobacaču 120 mm. A jeste li danas dobro nišanili? Pa jesam, vjerovatno svaki cilj je ostvaren. Dobro, drugovi. Buduće, isto tako, evo sad idemo na novi položaj, nema problema, idemo samo naprijed. Ipak je raspoloženje tu. Raspoloženje je da na ga nivou. poželimo do kraja. Da. Ajde i srećno. Hvala. Bravo. Pa evo, dragi gledalci, red je i da čujemo šta kažu tenkisti. A prvo da se predstavite. Desetar Strajlić Admir od Zenice, jedno selo Vrhovne. Dobro, Admire, da li je bilo danas dosta prepreka na ovom putu? Pa bilo je prepreka dosta. Sve smo savlađivali uspješno. Tako. I dalje ćemo nastavljati tako. Nema premora, naravno. Nema za nas premora. Aktivni smo vojnici, ima nas od svakle i trućemo se da što bolje svoje zadatke izvršavamo. Vi ste u kondiciji, šta bi rekli, za drugove teritorijalce? Jesu li I oni su vrlo dobro i spretni. To nam nalaže da mobiliziramo sve svoje snage u obrambenom ratu. Svi oni koji se pozivaju u redove Hrvatske vojske moraju se odmah odazvati, a sva vlast i sav narod organizirati za potrebe obrane domovine. Posebno pozivam one koji posjeduju oružje da se jave kao dobrovoljci u redove obrambenih snaga. Pozivam sve pripadnike takozvane JNA
da ne pucaju na hrvatsku slobodu i demokraciju koja ne ugrožava nikoga, pa ni njihov narod. U ovom teškom trenutku i na povijesnoj prekretnici pozivam vas, braće i sestre, da ispunite svoju svetu dužnost u obrani domovine. Budimo složni u borbi za slobodu naše hrvatske zemlje, našega mora i neba nad jedinom i vječnom Hrvatskom. Bio je to govor kojim se predsjednik Tuđman sinoć nešto prije ponoći obratio svim građanima Hrvatske. Ali nema ga, mislim, gledamo ga svaki dan. Dovodi on kod nas, mi kod njega. I učeru do susjeda. Ako se ne vidimo, koji slučaj, ja ću biti još da ne vidiš, daš ovaj tamo i vidiš. Jeste vi iz ovog mjesta? Nisam, ja sam od Banja Luke. Dakle, ovdje? Pa, došla sam da radim, 8 godina živim tu na farmu Vukobrat. Tu sam svojim sa 2 djece. Pa se tu tako zadeslo, nisam mogla nikuda da odem. Možete nam reći, jeste li odavde? Ne, iz Banja Luke. Tu ste na radu, jel? Da. Tu sam na radu i radim ovdje. Šta mislite, kako je to biti na 2 strane kao što je danas? Jeste vi bili u okršaju? Ne, nisam. Znate li gdje se pucalo? Pucalo se oko staklenika tuda, ali mi smo bili u krovištu. Jeste li vi odavde? Nismo. Okolica kod Sjeći gore Valjeva. Tu, mislim, u blizini u Valju ulici. Što ste na radu bili? Da, na radu kod gazde, to Vukobrata. Harije i Borija. Je li gazda pošao ili je ostao tu? Tu gazda je već dugo godina u inostranstvu. Zašto niste vi pošli koji dan ranije? Pa nismo mogli nikuda poći. Ne znam kako tamo se puca, van se puca, ne znaš kuda pođeš. Zadesili smo se tu. Mislio sam poći, ali ne znam kud i kako, sad će ni svoje voze, ništa. Jeste li vidjeli ove koji pucaju? Nismo. Nikoga vidjeli. I vi jeste li vi odavde? Jesam, iz Pridvorja. Pa recite mi, puca se dosta na ovom kraju. Pucalo se dosta, mislim, to normalno. Rat je, pucao se i tako. Ko je u pravu po vama? U pravu? U pravu je, mislim, kako ja računam, Jugoslavija je pravu, mislim. Armija je više u pravu nego li je ova garda Tuđmanova. Da li ste vi to smjeli da kažete? Jesam, jer ja nisam uopće glasao za nikoga tamo, niti samo nikakvom stranci. Ja sam bio protiv toga tamo, svega. Što ćeš te? Ne može jedan čovjek ništa učiniti. Hoćete mi reći, vi ste odavde iz ovog mjesta? Ja sam odavde Oba Divo, tu iz Pridvorja. Ja radim u Libertasa, šofer sam Libertasa, ali živim tu u Pridvorju. I tu sam sa ženom i sestrom. Mali mi je radio u hidroelektrani u Platu, pa su ga izbacili iz posla. Da, hoćete mi reći... S djevojkom u Dubrovnik. Ovdje su velike snage MUP-ovaca iz Zbora Narodne garde. Oni vas nisu naravno dirali. Da li ste vi u toku šta? Nisam ih ja ne vidio, samo sam vidio MUP-ovce, a gardu nijesam. Jer sam stojao 3 dana iza prozora sa ženom i djecom, nijesam htio bježati. Svi su stanovnici pobjegli. A ja nisam htio bježati, pošto znam da mi vojska neće ništa učiniti. A gdje su pošli vaši komšiji? Pošli su sve u Dubrovnik iselilo, u Cavtat, Dubrovnik, sve u hoteli su puni bili. Recite mi, sve ovo što se dešava, da. Po vašem mišljenju, ko je u pravu? Pa čujte. HDZ, hrvatske vlasti ili Jugoslovenska narodna armija? Nije, pa ja vjerujem da je Jugoslovenska armija u pravu. Naravno, vi to niste smjeli reći ovdje, tako? Čuješ, nisam nagledat ćemo, ali ja ću i reći, otvorno u oči svakom. Eto. Ja ću reći to jer u prvi val i ja sam glasao za HDZ, pravo vam kažem, ali to su bile propagande, velike propagande. I to je okrenulo masu. A sad, kad se vidjelo što je sad, to nije u redu. Tako vam kažem. Ali kažu da je ovdje u kućama velika količina oružja, da se pronalazi. Ne, ja za to ne znam, nije sigurno. Kod mene nema, a ja vjerujem ni po selu, pošto je naše selo mirno. No, čujte.
pazi, vodi računa, nemoj, vodi računa. Tako kaže, nemoj da govoriš da nema. Jer mi znamo što radimo, mi vršimo pretrese i mi dobro znamo što nađemo. Našli smo jednu medicinsku stanicu gore, stanicu smo zarobili, kuću smo obili, dobili smo jedna kola smo našli, Golfa, Mupovca i njega ta smo kola zarobili isto. Prema tome, nemoj da govoriš da nije. U mene u selu sigurno. Čujte, možda biti, ali ja ne znam za to, može biti. Toliko, ja sam ja se ne bojim na šarbi. Znam, ali moraš da govoriš ono što jeste, jer istina je isto na našoj strani, prema tome činjenice su tu i tako se armije moje ne bojim. Žice specijalne zadaljene, čije je to? Noževi specijalni, kame velike za klanje, za vađenje. Dođite u moju kuću. Dobro, ne mora da tvrdiš, nemoj da tvrdiš. To je tačno. Ne mogu tvrditi da nema udruge kuća. Ne mogu tvrditi. Ali u mojom ne. To je druga stvar. Jer mi smo dobili, mi smo to sve. Da li vas je strah? Nije. Zašto mi ima strah? Ma koga mi ima bi strah? Ja sam u 63 mi je godine. Ja sam armiju služio, prvi sam bio Titov vojnik. A želite li da se predstavite, vaš ime? Ivo Obad, rekao sam na početku. Ivo Obad iz Pridolja. Hvala. Odakle ste vi? Jeste odavde? Ne, iz Banja Luke sam. Nisam odavde. Volite tamo za djecu? Svi na radu ovdje bili? Da, na radu smo ovdje, ima 3 godine. Gdje su vam muževi? Muž mi je tu. I dijete. A ostali su u Banja Luci. Bilo strah ovih dana i noći? Kako nije? Izvolite za djecu. U podrumu ne izlazi se. Istrčiš, uzmeš djetetu pelene, mlijeko i vraća se. Tišina, samo Ne, to djece daj. Hoćete mi vidjeti kako se osjećate? O kakvim se povredama radi? Pa, pogodio sam netko. A odakle ste? S Konavala. A hoćete se predstaviti? Prokurica Ivo. Ivo, da li ste oženjeni? Niste, ja. Kako se vi osjećate? Slabo. Ranije sam u nozi od bombe i u glavi, ali u glavi ne znam od čega mi je, pretpostavljam da isto od bombe, ali ovo je od bombe, ja i drug je ranije. Nemate bolove jake, a? Ima boli, ali više me boli to što su mi 2 brata poginuli od ovdje. Pored mene, da. U borbi, ja? Ja, tako. A recite mi, odakle ste vi? Iz Tutina. Tutin, dole kod Novog Pazara. Kako se zovete? Hasim Pramenković. Hasim, jeste oženjeni? Nisam. Pa da pitamo i vas kako se osjećate. Tako, ali ima bolova u ruci, ranjen sam u ruku. Zovem se Safet Macanović. Jeste li vi oženjeni? Jesam, žena i 2 djece. Koliko su stara djeca? 75. i 77. godište. Recite mi, zašto se u stvari borite? Ste li razmišljali o tome? U stvari mi se nismo, ja lično se nisam borio. Došli su juče ujutru specijalci doma, pokupili nas. Je li bila prijetnja ili nije, ja ne znam, samo su rekli za svaku da su imaju naredbu, za svako eskiviranje odmah da ubijaju. I nas su pokupili 11 odande iz onoga dijela. A izvite, nisam vas shvatio ko vas je pokupio? Gardisti, specijalci. Da. Pa ste bili primorani da se priključete, tako? Jeste. Jer ja sam bio iz kuće izašao juče i došli smo na jedan kamion, natovarili pravo na Zveković. Nas je bilo 11 na tom kamionu. Iza nas je bilo garde, 30 njih. I onda su nas u Zvekoviću uveli i tu smo se rastali svi. A da li bi mogli da nam kažete, stalno pominjemo gardiste, Mupovce, kako se oni sa terena izvlače? I vjerovatno i među njima ima povrijeđenih, ali se ne vide. Ja pretpostavljam da mi braće još nisu ni izvučene.
Niti ima ko sa mjesta gdje su poginuli. U kućama su oni poginuli, bombe su bačene na njih i od bombi su stradali. Ja garantujem da oni još nisu ni izvučeni odatle. Niti ima ko od njih da priđe tu jer se gardisti povlače po Dubrovnika. Oni bježe u skloništa, to je u Kroaciji, u Dubrovniku, to je pobjeglo put ko na Babinom kuku. Kad ste se vatili oružja, da li ste razmišljali o svojoj djeci? Prvo kad su došli da moram ići, pošao sam, jer znao sam šta me čeka, ako ne pođem. Dali su mi dali automat sa 4 okvira metaka. To je sve se odigralo u sat vremena. Žena i djeca, ono što se moglo nešto pokupiti, pokupilo je se, pošli su u sklonište. Ja sam pošao vam. Nismo mi pomerili nikuda, recimo, na frontu. Niti smo jednog metka mi ispalili. Ja sam 40 komada zadužio, ja sam 40 komada predao sinoć rezervisti onom. Plavdu baci! Pušti ga, nek ubije on. Neka se smiri čovjek. Ali taj bio šlobo? Ja sam, vidio sam, osjetio sam da ima tamo neko. I onda bio sam sad, još sam vidio tu, desetaru. I onda sam rekao desetaru, prazi mi leđa. Ja ću da pokušavam da uđem tamo. Dok se ja pokušavam, on je otpor dama pucao iz puške. Onda sam rekao Rašu, ovome, od pošenoga, pozovi, rekao, pojačanje, pozovite pojačanje, rekao. Je li rekao, evo nam čovjek kao će da ubije. A on je ušao unutra. Ja njemu vičem. A on nabacio bombu. Vi ste ovdje primljeni, ukazana vam je ljekarska pomoć. Da li bi to isto uradili gardisti našem vojniku? Šta mislite? Ja mislim da ne bi. Šta bi uradili? Ne znam, ništa. Na koga ste pucali? Nisam na nikoga. Na nikoga. Ne, ali sam bio prinuđen da pucam, recimo, na rezervnu vojsku, jel? Znači, od strane gardista i MUP-a bio sam prisiljen, ne samo ja, nego svi mi. Kako su vas prisiljavali? To me interesuje. Dovezli nas na tamićom kamionom, nas dovezli na mjesto položaja, jel, to su privatne kuće, nismo mi bili nigdje za nikakvog žbunja, šta ja znam, i ono, nego u privatnim kućama. Kaže, vojsko, tu ćemo se rasporediti, jel, gardo, vojsko, kako... Oni su vas obukli prije toga? Ništa, ja sam u civilnom odijelu bio, u farmerkama i jakni svojoj, tako i on, tako svi mi. Naoružali su vas i tako? Dali su mene poluautomatsku pušku i 40 komada metaka. Safet imao vada automatsku, jel, šta si imao? Automatsku pušku i koliko imao, 3-4 redenika imao municije, jel. I tu smo bili, kaže, primijetili smo kombi Volkswagenov naprijed sa jugoslovenskom govori zastavom. Znači, na šofer šajevni kombi je zastava. Pretpostavlja se, kaže, da su četnici. Tako smo mi čuli obaveštenje. Niti to govori da je to vojska, niti govori ovo, ni ono, nego kaže četnici. To su oni rekli da su četnici. Gardista nam je jedan rekao, stariji čovjek, on je vada neki zapovjednik. Ja sam ga prvi puta juče vidio, prvi puta sam juče imao kontakta sa njim. Taj gardista je rekao moje ženi da će mi zaklati djecu. Kao četnici. I kaže, treba pucam na njima. Ma gdje da pucam, ja gledam, niđe nikoga živoga nema, pobjegao sam u sobu sa Safetom čitav dan. Oni vas Safete su ubjeđivali da se u stvari četnici bore, tako? Jesu. Rekli su, majko vam jebe zaklaćevo ti džetsku četnici što kolju. Samo ako ne odete. Ipak ste sad shvatili da nije riječ o četnicima. Za nje svakog četnika. Što mislite za ovaj slučaj koji se zbio juče? Jedan gardista je bijelu zastavu iznio da se predaje, vojnik mu je prišao, on je pucao. On pucao vojnika. Zašto su tako zločesti gardisti? Ja ne znam da li je to trebalo odmah streljati, jel? Ako se imala mogućnost i prilika da mu se uzvrati, ja bih odmah ubio, ja prvi. Recite mi šta očekujete? O čemu razmišljate dok ste ovdje u bolnici? Ljudi, da vam kažem, mene najviše muči recimo to što ima nešto. Brat mi je stariji godinu, samo stariji od mene, a mlađi on je 11 godina mlađi. Mladi ljudi izginuli, to me muči, o tome razmišljam i to mi je u glavi, inače ostalo. Kamo sreće da sam i ja poginuo kad su njih dvojica i tako. Kada se vratiš, šta ćeš da radiš? Sve pitanje ako se vrati. A zašto ako se vratiš? Ako nije si kriv, normalno ćeš se vratiti. Poručio bi da se svi kane oružja, da sjedu za stol, da se dogovoru ko ljudi.
Ljudi smo svi, pa možemo se dogovoriti. Bez mržnje. Bez mržnje, lijepo ko ljudi dogovore se. Što ima veze ko je jedan Srbin Hrvat, što? Kako je to ima veze? Treba sjesti i dogovori se, srediti situaciju i da nastavimo živjeti, a ne ovo da se događa. Ovo nikome nije bilo potrebno. Uglomer! Uglomer! 0,71! 0,71! 58! 1,58! Peto, izvijesti! Paro gotovo! Peto! Milanović! Ajde, Duka, brže šta ti vjerujete u Bejar tako. Prvo gotovo! Drugo gotovo! Lakiću, osme! Biće, Plotun, slušaj moju komandu! Pažnja! Plotun, pali! Prvo, pali! Drugo, pali! Treće, pali! Čekaj. Evo ga. Ne samo da ga očekujemo, nego su se i pojavile malo jače snage tamo po ovim selima na obodu zapadno od Ćilipa. Tu smo trpili jako vatru, ali imamo dobru artiljerijsku i tenkovsku podršku, pa to neutrališemo. A dosta nam pomaže i avijacija. Tako da su sadejstva dobro uplanirana, skoncentrisana i polako osvajamo. Mogli bi to i brže da osvajamo, ali nećemo da, kako bi rekao, srljamo, čuvamo živote, da gubimo glave, jer smatramo da i sa manje žrtava možemo da realizujemo ove zadatke koje smo planirali. Imali smo jednog učenjaka, dva dana su protiv. Ma bačije, bre, kako je zabranio. Zoran Mihilović iz Titograda. Zorane, kako je bilo noćas? Je li bilo naporno? Bilo je dosta teško. Bilo je pucnjave cijelu noć, jutarnjim časom je nastavljeno. Pojavili su se ti mukovci s ove strane brda, nekolicinu smo uhvatili. Evo što imaju. Što ste to zarobili? Rekvizit, palice, zenge i šahovnice. Da. Ne bojim se uopšte, nemam tremu i tako. Želja da pozdravim svoje tamo u Pljevljima, inače sam s Pljevalja. Tako, ne bi više nešto imao. Dobrovoljno? Da.
Zaganjora Sim iz Titograda. Vi ste bili u tenku koji je uništen. Recite mi kako je to izgledalo, pišite nam to. Pakleno. 2 tenka su ni uništena. Neki su ni iz posade ranjeni, tako. Kako ste uspjeli da se izvučete? Komandir je naredio u naš tank 3. pokvarene. Ostaje u kvaru, izašli smo svi i povlačili se nazad. Odakle su vršena paljba na tenkove? Na ulaz, Saftat. Da li je... Na sami ulaz. Da li ste umorni? Veoma. Mnogo. Ali što ćemo, moramo. Da vidimo šta će. Kako će priznati. Jedni šlem tamo! Snimimo mi ovaj... Pokušali smo da ga izvučemo, ali izgorio je. Nije on prvi. Nije moga. Što ste vi pokušali? Da ga izvučemo. Njenog muža? Da, ali nije moglo patre to da se... Jer je bio nepokretan. Nepokretan je bio čovjek. Pa mi je sve govorio, Pave moja, nemoj me ostavi, ja neću moj Antune, ja tebe ostavi. Nemoj me moja Pave ostavi, a ja nisam znala ono kako je cijeli dan pucalo mi na kuću, nisam ja znala da gori okolo ništa. Nego on meni pitao vode, Pave donesi mi vode, ja pošao u kuhinju, kuhinja je gleda na put. I vidi ja sve nešto šuška. Sve nešto, pucka. A ako gori, ja moj Antune, gori cijelo selo. Cijelo gori. Ma gori, ne, a on nije strašiv ništa. Kaže, ti si se prepala, kaže, ma neće to biti tako. Gori, ja moj Antune, sve gori, ja, sve okolo gori. A on govori, nemoj me moja Pave ostaviti, nemoj me ostaviti. Govori, ja neću moj Antone, ja ga ovako zagrlila i nagnjila se na nj. I počeo već plahun padat. Popucali lusteri po cijelom kući i počeo plahun. A ja izlećela, ovo sam bila spravila, ima 3 dana da idemo kuda, ali nema niđe nikoga u selu, nikoga živa. Da ko prođe putem. Gdje su iselili? Pa iselili se prije, a on kako je bio nepokretan, on nije cijel nikud da ide, a vas da meni govori, nemoj me moja Pave ostaviti. A to niste izvukli? Ili vojska pokušala da pomogne? Ma nema niđe nikoga nema živa, nikoga, djeteta, nema nikoga da prođe putem. I onda govorim, ja neću te moj Antone ostaviti, neću, ja se uvatila oko njega, neću te, ja se uvatila oko njega. Ali ste ga ipak ostavili? On ostao jadan na postoji tako i izgorio u kući. Već plahum pada. Nisam htjela ga ostaviti dokle nisam vidjela da plahum pada. 85, 8. rođena. A kog imate dolje? Koga imam? Da. Evo ja ću imam sina. A gdje vam je sin? Ali ima Ivana, nema nikoga. Pa je došao u mene, ona je moja svojca. On je doma. Ima Ivana. Pucali on? A? Pucali? Kako se puca kad ima Ivana, 4-5 krava, koza, ovaca i tako. Daj malo voz, nemojte me stati. Idite polako, ovim putem bezbedno je. Polako, sad ću vam dati vode jer ste gladni. Ako hoćete i hrane ću vam dati. Imam hleba, imam i ono što ja jedem. Evo, ko će da pije vodu? Slobodno se... Hoćeš ti Čiča vode? Hoćete vi, majko? Ne pijem. Ja sam pila malo prije. Dobro.
nego mislim ovako. Nemoj da se vraćaš nazad, sad ću da bombardujem, jer imate unutra, imate snajperiste, gađaju me. Čujte, a gdje bi mi išli, gdje bi? Polako putem, odavde na tamo ste slobodni, ali ovdje ću sada gađam. Zbog toga, majku. Čujte, kako ću vi reći, gdje će nama biti kona, ko će liđete? Pa ne znam, jel imate prijatelja negdje pozadi, ja nemam gdje da vas nestim. Jesu zgorele čilipe? Jeste, čilipi su evo ovdje gore polako. Nijesu zgorele, nijesu, jesu. I to sam spalio jer su me gađali, ubili su mi vojnike. Ima li iko da nije spavio? Nema ljudi, uđite, slobodno spavajte. Niko vas neće dirati. A gdje ću spaka izgoreno? Ima kuće. Šta? Može u praznu. Je li možemo mi u praznu kuću? Uđi u koju hoćeš praznu kuću gore. Znate li koma je, ja imam tamo svoj. Nije moj pravac, molim. Ne možemo da nijesmo baš napolju, nama je zima. Idite Čiča u kuću koju hoćeš. Čuješ, meni je zima u sve polje. Pa i meni je hladno. Znam, ali meni je 80. Čijele stvari? Jesu li koma je zgorele, znate li? Ne koma je, idite, ne možete u koma je, daleko je koma je. A gdje ćeš u pizdu materinu ovdje, čuješ? Ajde. Polako, pazi nemoj da ga... Gdje ne mogu niš. Pomogi se. Iću tu sam kuću, Slobodno putem, polako, niko vas neće dirati koji do sada vas nije dirao. Jel vas dirao neko? Idemo. Pa ne sme ni da vas dira i neće da vas dira, poštuju stare ljude ovdje. Ja vi opet kažem, svaka vi čast gdje ste se namjerili na nas. Ma Čiča, znam, hvala ti to. I može biti da ste nam živote spasili. I jesam, samo ajde, jeste polako. Ja da sam bio nešto krivi, ja ne bi tu čekao nikoga, jel' ovako? Hoće ti priča usput, majko, ajde kreć polako gore. Evo reći. Čiča, ti si malo ovako jači, pomogni ovoj drugarici, jer ne može sam. Ne mogu. Možeš, ajde uzmi to i pomoži. Ja bi bio nosio. Pa i nju nosi, ajde pa polako na gore. Ne mogu ti panuću. Ajde polako. Cegel i pomogni oba, uzmi ovaj. Panuću bola ne bio. Ajde Čiča, pomeri se. A imam u Esenjovom u Podima one... Pa idi tamo kod njih, ajde. Zečeviće. Tamo idi kod njih, ajde. Zečeviće. Ajde. Ajde gore. Ajde polako. Žao mi je što dolje ne možemo se spustimo. Catat je oslobođen. Zvekavica, selo koje je jak otpor pružila. Sve su kuće pune sa eksplozivima. Podrumi su puni sa eksplozivama, sa bombama. Imaju i svoje tamo bunkere i njih su napunili. Ima iz Tutina ima boraca koji su danas bacali bombe i snajperima gađali vojnike. Dalje, ovdje u frekvenciji mojoj hvatam i Albance, razumem albanski, hvatam Rumune, znam rumunski, hvatam i na arapskom dve vrste jezika, tako se razlikuju. To vam je sve, drugovi. Odavde sam sad malo se povukao da bi dejstvovao minobacačima. Takva je situacija danas. Danas sam imao dvojicu, žao mi je, jednog iz Mojkovca i iz Titograda. Već su obavešteni oni koji treba da budu obavešteni. Nalazimo se na aerodromu Čilipi, odakle moj vod i dvije baterije dejstvovao od sinoć i evo cijel dan, upravo ispred Caftata. Jedinice našeg bataljona su probile blokadu i upravo se sada reorganizuju za dalje nastupanje. Koristim priliku da kažem što se tiče mog voda 82-ke, da su svi momci zdravo i gotovo i zdravo i dobro i da je moral na visini, ništa više. A je li starešina na visini? Starešina najvisočiji. Jeste. Pravi. Malo je neizvrijan, ali... Kako je bilo da ne? Nije loše. Gađani smo čitavi dani, pogađali ciljevi. Što ovo puca sad? Minobacači. 120. Gađaju utvrđene ustaše. Bio ovaj Indijanac. Povrijeđeni kod nas nema. Brado je nosio i Tomić. Tu sam se Burazerom. Iz Zagoreča. Gotovo. Još malo, Mikač. Još malo. Gotovo.
Prvo gol! Upatili su se spodili u topu. Gotovo je sve! Treće! Drugo! Ajde, bez njih. Hoće dugo to treba govoriti? Ajdemo bez njih! Drugo isključujemo! Za stvar skotala važi pažnja! Gotu! Peli! Četvrto! 6:0! Peto! 6:0! Svi pucaju! Dobro. Pažnja! Gotu! Peli! Kapetan Kovačević, gađemo zadate ciljeve, nalazimo se na aerodromu Čilipi, povrijeđenih nema, ranjenih nema, moral kod vojnika je izvanredan. Koja jedinica? 120 mm, 3. bataljon, 5. proletarska. Može! Može! Može. Pa trenutno se nalazimo u rejonu Močića, odavde 2 km napred, do 2,5 bili smo. Tu smo bili dočekani sa dosta jakom vatrom od ovih gradova tamo. I povukli smo se nazad 2 km zbog mera bezbednosti. Malo se jedan deo jedinica naš ostao na obezbeđenju za držanju dostignutog reona. Bilo kao, malo bilo gusto, ali tako eto. Bio je danas jedan tek sam pogodili sa tromblonskom minom, međutim posada je na vreme izašla. U 2 navrata smo je izvukli, ima 4 ljudi su povređena, sve povrede su van životne opasnosti, tako da ne brinu njihovi. Ostali svi koji su u sastavu mehanizovanih i tenkovskih jedinica sigurno su zdravi, tu su, evo tu može vidjeti kogo hoće, nema problema i da ne brinu roditelji. Eto, toliko. Dužari, a je Cavtat pao? Cavtat trenutno nije pročišćen, ali mislim da što se tiče Cavtata, ja mislim da je sravnjen, jer tu je toliko granata palo da je sigurno da ako je ko živ bio tamo, ne znam, krije se to, ne krije se neke podrume, krije se u Božiju mater, baciš bomb, baciš sve, prođeš, iskoči od nekud mater mu jebe, mora neke dole da je pravilo, ko zna otkad se ovo sprema. Dobro, imamo podršku strašno ovih tenkova i ovih, čistimo teren dobro. Gdje idemo sad? Idemo u ovaj Cavtat dolje. Da. Ima jedno 2 km, trebali bi da to da nas sredimo, tu kažu da ima uporište dobro, mada smo čuli da su dosta dobro razoreni. Vaše ime? Veliša Popović. Srećno. Hvala. Ja se zovem Stanoviće Milorad. Milorade, je li noćas bilo naporno? Bilo je naporno i nije. Nema straha. Jer oni su tražili rat je nametnut i dobili su rat. Hvala vam. Bravo bili. Kako je bilo danas? Je li naporno? Pa bilo je naporno ovih dana. Uzeli smo taj aerodrom i to. Idemo u pravcu Cavtata gdje idu naše jedinice. Gdje se nalazimo sad? To je teško sad da taj odgovor. Aerodrom tu? Aerodrom, prolazimo pistu aerodromsku i idemo, ulazimo u Cavtat. Ko je ispred vas? Ispred nas idu tenkovska jedinica. Koliko su daleko? I ispred nas jedno 500 metara. Ovo su prve borbene linije? Prve borbene linije. Srećno. Hvala. Evo ga more, brat, to se kupam. Jeste li podijeli ove kupaci, ne? Tu su do prije par minuta, 2-3 minuta, bilo utvrđenja MUP-ovaca, povukli su se dolje prema Cavtatu. Prva je borbena linija, oklopna i tenkovske i oklopne jedinice. Sve ostalo je iza nas, sa strana idu pješadijske jedinice, a sad je ovaj raketni vod nastupa, vjerovatno ćete biti u situaciji da snimite i dejstva raketna. Ovo je žestok okršaj. Kao što vidite, okršaj je izuzetan, riskantan, težak, pravi rat.
Popili si sad, sad su i došli, ali Gledaj kako vodi ovaj momak u ruku. Ne možemo prozor baša. Gledaj. Gledaj sad kaj zavuče. Pravu prozor. A jednu ne može da omane, evo. Ova dobro ide. Dobre u vodi je. Odlično, to. Viš. Čuvaj je, dok silazi naša vojska, Džile! To je 5. proleterska, Titogradska jedinica. Vaše ime? Ja sam Ivanović, pripadnik 5. proleterske. Ne može da se kregne ni ovaj. Hoćemo najnjuklije. Daj mine, mine! Mine, ajmo mine, brže! Daj mine! Daj mine! A daj nosite! Ajmo brže, brže, brže! To puzmi jebote, Bog! Drži, drži, polako! Polako, polako! Ajmo ljudi! Ajmo! Čekaj, to je lako! Ajmo go! Polako. Daj, pomožite ljudi! Ajmo! Polako, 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 polako! Polako to! Baki ovo iznutra, ovo! Gdje je bolničar? Gdje je doktor? Nego si dio ovdje kod njega ljudi, jedan koji ne... Ajde, ajde! Ajmo ja bolničar! Ajde, koji ide? Sva bolničar ovdje! Ostani kad se to bilo. Dajte jedan kod njega, brzo. Staj tu! Dino! Ilazi u transporter! Sađemo u glavu ljudi. Možemo li kretati? Može, može, može. Grad!
Žarko iz Drevograda. Žarko Antović iz Nikšića. Popularno. Vi se niste predstavili? Bečić, Milšović Ljuča iz Žatrepča, Štitograda. Recite mi, da li ste brojali granate, koliko ste ih spalili? Danas? Pa u ovom trenutku smo ispalili oko 20 granata. Možete reći da je svaka granata pogodila cilj? Svoj cilj. Koliko se misli na život, koliko na smrt u ovim trenucima? Pa ima i toga, ali opet tu smo da odbranimo našu domovinu. Može se reći da ste jedinstveni i složni, imali podvajanja? Nema nikakvog podvajanja, svi smo kao braća i... Svi smo jedno. Tomo, vidi od škole desno. Rat u Hercegovini vodi Hrvatsko vrhovništvo uz pomoć vlade i predsjedništva Bosne i Hercegovine, već bivše Bosne i Hercegovine. Rat u Hercegovini vodi Njemačka, Austrija i Mađarska preko Hrvatskog vrhovništva. Kazali ste bivša Bosna i Hercegovina. Šta će Trebinje, kuda Trebinje? Pa mi ovdje Trebinje, inače Hercegovina, istočna i stara Hercegovina, je formiralo jedno svoje upravno područje, Srpska autonomna Hercegovina, čiji sam ja predsjednik. Mi ostajemo u Jugoslaviji sa narodima koji to budu htjeli, najvjerovatnije je to Crna Gora, Srbija, Krajine i drugi dijelovi. Svak nam je dobrodošao ko bude to htio. Jer mi smo se jako žrtvovali, 2 smo puta izginuli za Jugoslaviju i mi imamo pravo da ostanemo u Jugoslaviju i niko nas na silu neće izvesti. Mada ja, odoh malo dalje, granice će se pomjerati neminovno, koliko će biti čvrste ja to ne znam, zavisi od nametnutih uslova i potreba. Međutim, pokazalo se da srpski i hrvatski narod, nažalost, ne mogu zajedno živjeti i svi anđeli i sav ovozemaljski tamjan ne bi nas u ovom momentu izmirio. Ovaj narod na ovom prostoru čini se da je jedinstven, složen. Da, sasvim složan i za veliku sreću vidite u prvim borbenim redovima u Jugoslovenskoj narodnoj armiji ima pripadnika svih, manje više svih naroda i narodnosti. I ne stoji ona laž iz Sarajeva i Zagreba koja je plasirana, upravo deplasirana i kaže se da je armija srpska. A mislite li još uvijek u opstanak Jugoslavije? Nikako. Mislite da će ona postojati? Trebala bi da postoji. A šta mislite, da li je Bosna i Hercegovina u ratu? Ne znam. Šta mislite o Jugoslaviji? A šta evo se raspačava, ne bi trebalo, trebamo sve da živimo u slozi i miru. Vidite kakvo je vrijeme. Šta mislite, da li će ovo primirje potrajati? A trebalo bi. Ako opet oni ne napadnu nas, šta ćete, branimo se. Da li vjerujete u Jugoslovensku narodnu armiju? Vjerujem. Puno vjerujem. Mislite da ona nije... Isto oko kuća bez domaćina, tako vam je to. Mislite da Jugoslovenska narodna armija nije okupatorska armija? Ne, Bože, sačuva. Pa šta radi armija, ajde kažete. Dođu tu, pojedu, popiju, plate, odu, ne prave ništa. Ja ne znam šta bi trebalo. Prošlo je dosta vojske kroz Trebinje, vi nemate zamjerki? Ne, Bože, sačuvaj. Ja radim 10 dana u Crvenom krstu, pomognem. Ja sam čak dala adrese da dođu, da se operu, da se ljudi potpomognu koliko možemo. Nikom ništa nisu radili. Šta mislite, je li Bosna i Hercegovina u ratu? Ne, kakvom ratu? A ipak ljudi ginu. Ginu, koji? Kako, gdje? Nijeste čuli da je iko poginuo? Nijeste pročitali, čuli na radiju, televiziji? Jesmo, ali ne znam, na teritoriji Bosne i Hercegovine. Ravno je u Bosni i Hercegovini? Pa jeste, ali... To tako, to je pogranični dio Hrvatske. Ili ste vi Ravno već pripisali Hrvatskoj? Nismo, ko to kaže? Da li se Bosna i Hercegovina nalazi u ratu, po vašem mišljenju? Po mom mišljenju nalazi. To je jedan prikriveni rat koji nije još, mislim, u cijelosti objavljena.
To je taj propagandni rat koji se vodi duže vremena. A sad šta će sve iz toga iskrsnut, vidimo da neće biti dobro. Puca se, evo tu je, što kažu, na vrata kući. To može očekivati ovdje svaki čas. Šta mislite, da li ima crnogorski vojnik pravo da brani jedan dio Bosne i Hercegovine? Pa ja ne znam, ja mislim, ako trebalo bi da brani, nije pitanje Bosne i Hercegovine, mislim da bi trebalo čitava Jugoslavija, ako je sreći. Trebali bi svi da smo takvi, pa premda je to bilo i u Makedoniji ili u Sloveniji ili ne, gdje god bi, ja mislim da bi trebalo to da se radi. Što se tiče naših ljudi, njihovog borbenog duha, njihovog morala, njihove hrabrosti, njihove motivisanosti, ja mislim da je svim ljudima i šire od prostora Crne Gore jasno da su oni to i ovog puta pokazali kao mnogo puta do sada kroz istoriju, da su oni časno, odvažno, hrabro i viteški izvršili svoje poslove u interesu svih naroda Jugoslavije. Mislim da tu nema rezerve. To što ima propratnih nekih možda poteškoća kod pojedinaca ili slabosti, to su poznate. Da su počistili teren iza nas. Ulogorali smo se u selo Močić, na domak aerodroma, na putu prema Cavtatu. Još jedna teška noć. Kolega Simonoviću, ovo su sad neki novi trenuci i nove obaveze nas novinara. Hoćete mi objasniti šta je blok i kakav je to spisak? Pa evo, ovo je spisak svih onih vojnika koji su željeli da ja u jednom trenutku kad dođem do telefona, ja mogu da dođem, a oni ne mogu, da se javim njihovim roditeljima, njihovoj rodbini, suprugama, sestrama, braći, da kažem da su živi i zdravi. Ja sam sinoć imao jedan ovako zaista težak trenutak, prelistavajući ove svoje blokove, ove svoje pribilješke i javljajući svima da su živi i zdravi, u jednom trenutku naišao sam na ime Nasa Mrkulića. I tek u trenutku kad sam okrenuo broj 23-976 i pročitao ime Nasa Mrkulića, shvatio sam da je Naso Mrkulić jedan od onih koji je izgubio život na ovom frontu. Naime, juče, negdje u otprilike oko 1 sat, kad je ta jedinica, ta četa kretala u raščišćavanje terena u ovoj Zvekovici, jedan ovako, koliko sam ga ja zapamtio, sitan čovjek, mršav, prišao mi je i zamolio, možeš li da javiš izvesnoj Milevi, ja mislim da je to njegova gazdarica koja mu je izdala stan, na taj broj telefona i da joj kažeš da sam živ i zdrav pa će ona prenijeti mojoj rodbini. Ja sam sinoć negdje u 11 sati kad sam došao u Herceg Novi okretao taj broj telefona i tog trenutka mi je sinulo u glavi da je to čovjek koji je izgubio život. I onda sam okrenuo svoju bilježnicu i pronašao ime Nasa Mrkulića, da je on u tom jurišu na Zvekovicu u jednom trenutku pogođen i da je pao. I tek tada sam shvatio da je to čovjek koji je samo posle 20 minuta kada mi je saopštio taj broj telefona izgubio život. To je bio jedan stvarno težak trenutak u ovih nekoliko dana koliko sam ja ovdje na frontu, da zaista mi je bilo izuzetno teško kad sam shvatio da je to čovjek koji je izgubio život. Ovo je rat u kojemu svaki dan vječnost znači, gdje vrijeme mnogo brzo teče i mijenja se svaka situacija. Čovjek jednostavno ne zna da li će već u narednom trenutku biti živ. 6.10.1991. godine. Sretno završavamo dan. To večer svojim intimnim prijateljima u komandi bataljona i združenih snaga govorim da se plašim 7.10.1991. godine. Zašto ne znam?
Ljudski je pitati ima li straha? Pa vjerujte, nema više toga. To je možda bilo prvo vatreno krštenje koje smo imali. Malo je bilo muka, inače sada ne. A šta kažu za najboljeg snajperistu, je li ima strah? Za mene nema straha. Išao sam među prve borce i nikakvog nije bilo straha. Između kiše metaka sam išao, uopšte mi nije bilo strah. Malo najprije kad sam počeo imao sam tremu, ali sada uopšte nema tremu. Idem svjesno, znam zašto se borim i za mene nema problema. Koliko imaš godina? 24 godine. Odakle si? Iz Nikšića. Kako zoveš? Nikolić Puniša. Žiška. Zvani Žiška, tako prozvano ovdje. Znači toliko si vatren da... Tako drugovi kažu. Tako kažu drugovi. Pa Žiška, srećno. Hvala. Evo ga iza njega. Blizanci. Blizanci. Pa je li to vaša bila volja da budete jedan pored drugog u ovim baš teškim trenucima? Jeste, to je bila naša volja. Mislim, ne razdvajamo se niđe, zajedno svuda. U vatri. Nema razdvajanja. Svi će taj 7. sudbonosni dan od kada više ne vodim dnevnik. Upravo zbog toga što je on prošao i po našu jedinicu sretno u nesreći završio. Dobivamo zadatak da su naše pješadijske jedinice napadnute u selo Zvekavicu, na desnom kraju našeg borbenog stroja. Podhitno ulazimo u borbenom stroju u selo Zvekavicu. Od komandanta Vojinovića dobivam nalog da krenem napred. Tu je došlo do opšte uznemirenosti MUP-ovaca. Vatra se otvara iz sveg mogućeg naoružanja u pravcu Cavtata, utvrđenja sa desne strane na brdu koje ne znam, koje je za mene bezimeno, i u pravcu naseljenog mjesta Zvekavica. U tom momentu, posle ispaljenog potpunog BK kompleta mog tenka, dolazi do blokade mojih komandi i major, komandant Vojinović naređuje drugom tenku koji u koloni za mnom, Laza Radlovića, da krene napred. Prošao je mene tu raskrsnicu na kojoj se nalazile i tenkovske prepreke i na rastojanju od 10 metara biva pogođen tromblonskim projektilom i dolazi do zapaljenja tenka. Dobivam užasnu vijest. Ničo poginu posada Lazova. Naježen, zaplakali smo svi. Vidimo pred nama da gori tenk. Plašimo se da su svi ljudi tamo. Ali još uvijek potajno se nadamo da su oni prisebni, jer su to sve iskusni ljudi iskočili i u tom takvom trenutku iz tog vozila koje je zapaljeno. Plašimo se jer unutra su granate. Posle 5 minuta dolazi do eksplozije stravične municije koje je popunjen na taj tenk. Svi plačemo, ali iz svih oružja bijemo da osvetimo barem tu posadu koju smo u tom trenutku intimno, teško, svi preživjeli. Teška, užasna scena. Najteži dan mog života. Ponašamo se kao svi pješadici. Da pokušamo, kažemo, da pronađemo naše drugove ili mrtve ili žive. Poručnik Dino Hajdarević zajedno s majorom u transporter ulaze, kreću napred. Da pokušamo da dođemo do zapaljenog tenka. 20 nas, tenkista, prati ih sa pješadijom u pješadinskom stroju. Sva sreća, posle 15 minuta ljubim se s majorom. Ničo, svi su živi, ranjeni su. Nadam se, svi će preteći. Jedno opšte u tom trenutku raspoloženje među nama. Dobili smo informaciju da će svi preživjeti, imamo jednog veoma teškog ranjenika. Čujemo, ginu pješadici. Bomba ubila jednoga. Drugi snajpera pogođen. Težak dan, zasigurno. Trošimo kompletan borbeni komplet i razmišljamo da se povratimo na polaznu liniju. Tu, za sada, moje pričanje je završeno. A gdje su vam kuće? Napo blizu, nema 4
Jeste li bili kad na Pločicama? Ne. Evo preko ovog brda dođu Pločice. Idete na Karusoviće i gore 2-3 kilometra gore uz brdo. I kad ste pobjegli od kuće? Vojska je došla u selo. Prvi put kad je došla, nije nas povela prvi put. Došli su, ja sam baš tsunami, trefili na moga muža u Pločicama. I mi smo im se tu tražili vode i malo smo se isprepadali, ali nije ništa bilo, lijepo su se ponašali, došli su, uzeli vode i sve. Onda su oni pošli i rekli su da se ne plašimo, nisu nam nikakve. Ali iza tega su došli drugi i onda su rekli da idemo gore, jer da imaš u šumi bit će bilo kakvih što su, pa bit će nam radi, ja mislim, ipak doveli su nas ovamo i... Radi bezbjednosti vas? Možda je. Ja tako, čujte, ja ne mogu, ali prepostavljam da je nešto bilo i onda su nas doveli, samo nam je ođe grubo bilo sinoć. Ja sam cijelu noć drštila ovako. Bili smo samo nam vojska svaka im čas, sve nam davali su nam. I šta kažete za vojsku? Svaka im čas, sve nam evo davaju, vidite mlijeka, tu. sokove, hranu, Pitali su kruh, trebali. sve nas pitaju, vodu, što god zahtijevamo. Deke su dali da se zagrinemo, sinove smo lošo prošli, a sad smo već dobili bar deke pa. Ovo su deke od vojske? Ovo je od vojske, ovo nije. Ne mogu i trgati. Ne mogu, ako nas jede, sve se sastoji od čovjeka. I sve nam dođe. O tome je riječ. Sve, ne radi se ni od vjeri, ni od ničemu, nego samo o čovjeku. 11.10.1991. godine je dan primirja. Danas mogu više posvetiti pažnje svom dnevniku. Iako se lično plašim tog primirja. Razmišljanja o ovome što smo proživjeli zajedno, o ljudima, htio bih da napomenem, zasigurno, da treba izdvojiti svakoga ponaosob. Sjetio bih se tih imena koji mi trenutno dolaze na pamet. Majora Živka, kapetana Jovovića, poručnika Dina, pozadine Srba, hrabre posade koja je pogođena tenkom, moje posade tenka 18038, svih posada tenkova kojih ne znam brojeva. Sjetio bi se svih tih ljudi koji smo poslije onako stidno naložeći vatru raspravljali o proteklim danima. Čini mi se da sam uiša među najhrabrije Crnogorce koji su ikad istoriju pisali. Možda se varam, možda su prije nas bili mnogo hrabriji. Ja u to ne vjerujem. Ja sam sa ovim ljudima počinjemo da stvaramo novu istoriju.